بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله رضا نفسه، الحمد لله زينة عرشه، الحمد لله ملء السماوات والأرض وما بينهما، الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا سيد الأكوان حبيب الرحمن نور الأنوار والسر الأسرار سيدنا وسندنا ومولانا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى هم من طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي خداي چين محبت لنذ وأترشق لنذ وقدم لنذ آدم لنذ وتمام أعمال صالحة دعاي خير لنذي لطف كرم بلن قبول دبدا هم من ذا إيلو نتشرين دوث يارن قوم خيشن إنا تعال الله تعالى أذن ودوثرن محبتي دنيا وآخر سعادة قنن مغو يدى أقلق بيرن إن شاء الله. مبارك فرقان سورة في أنه قدلنج پاران دثلاقي صفحة لري إكي مهم مطلب الله تعالى كقل دوننا إن شاء الله خدمتنا ذي يترار دير قرآن كريم ماردا برنتش مسائلری و بیرد حضرت آدمدن تا خاتم آخر که پیغمبرم محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم بلکه شما حلقه اترون زمان ده چلی بلکه قیامت ده چلی دین تکیانن قبطلنن عذاب olup durmalı. خود قرآن کریم منن ثابت انشاءالله شما رده الله تعالی کوکلدوننن Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın öz kelamı bilen bile hizmetini de yeterer. Kol düşünüp de hep icra edip bilim kuşamalı görünlerden. O doğaslamada içerilemede de yer bir yerce düşündürmeli mühim metleptir. İnşallah Allah Teala kokladığından karican okuyandan sonra hizmetini de yeterer. Okuy karican. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية
وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا أحسنتم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا صدق الله مولانا العظيم. قرآن كريم الله تعالى كلامي دسلاب قو أقلن آيان ترجمة نايت برين پیغمبر أكرم محمد مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ايتي قرآن كريم ماش يا ربي خدايا خداوندا إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا من بقومم قرآن كريم دن يغرن يالا قرآن كريم اقيان اقلا قرآن كريم أهمية برن اقلا قرآن كريم درسلرنن درسلرنن اقلا إن بآيات قرآن كريم في خمرن دا ايدن الله تعالى كلامي في خمرن دا ايدن خداي تعالى يلوران دادي بتن مهم مسألة دام ايدو اصلاشي پیغمبرمز یلورب خدای چاغروتی ای خدایا سین قدرت کلامی اینن عقل دیب البته پیغمبر جانن یلورب ایتیان رادی کافرلن حقنا کافرلا ایچیناکی ایمانی ذاتلی بیلن ایشلری یوق اخلاقی ذاتلر بیلن ایشلری یوق احکام ذاتلر بیلن ایشلری یوق بالاخره قرآن کریمی یغرنیب دیرلی قویب دیرلی ای دوستلار ای سنی من بیلمیلی دادیمیز گنبدین اوزیندا نچه مسجد بار تقریبا 110 نانه مسجد بار 110 مسجدین ایچیندا نچه قرآن کریمین برنامسی بار هر قایسیندا 150 نفر 130 نفر 140 نفر حد اقل سن من یانق یاش اول الله چند قاری و مال دیر سال پر نه چند دیر سال بله ای جان نه سن زحمت چک میتونم من بیلم قشم میتونم کیم یل پیم مسجد لیم دال درم مال پیخان مرجان یالوار وای دپتر یا ربی ای خدایا من قوم قرآن کریم من ایشلری یاق دپتر الله تعالا کلامی يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا جان خداي من قوم قرآن كريم من إشلري يوق ديبتر يا مثلا ناچه او بابا تركمان سهران چند من دن كان او بابا ناچه سن قرآن كريم برنامسي يوق كل اوان چند يوق اي جان نوصل مصيبت ديب شنا ديمالي بده Biz oğlumuz ölse musibet mukadip görmeyeli. Atamız ölse musibet mukadip görmeyeli. Ola hemmek için gitmeli hadi. Doğancığımız dünyadan geçti musibet der ki. Ne musibet be? Ey Kur'an-ı Kerim Müslüman mülüklerin içinde yok. İlerliğin gidin, gayraliğin gidin, aşaklığın gidin, yokorliğin gidin. Haysi o abada var 150 tane kariba varsın. Her o abada bir iki tane muallaba yiyor. با الحمدلله یه نبر ایا لولن عارضان نه بر توفر آوازلرده یا کهر لرن کلاس قرآن ما این مسیز دوستان عارضان نه میدن چریم بول ملله
Peygamberimiz yalvarmay dipti. Bu da Kur'an-ı Kerim'de var. Hem sen ovağında neçe mescit var? 4 mescit var. Her kaysında takriben 50 tane karibam yok mu? Hey, ahuncan 50 ne mi? 5'si yok. Kedi kedi bir kine ver, dert alsa ahun fakire hıtmatta ne mi dönüşürüm bir cüre olmalı? Şimdi delil ne mi kam? Allah için hemen isteyen şila gurrun ol kalmalı der işte adam. Doğruca sen minin min derdimin gurrun işi. Her mescitte kilas Kur'an bağı olmalı, le berceste kari derse kutiyan ne bağı olmalı, okuyup veren ne bağı olmalı. Her mescitlerde bağı mı işi? Şimdi delil ne mi kam? Onun delili yok ki. Yönü kalıp da. Kur'an-ı Kerim belli bir kariyle yatırmalı. Fakat gelip çadırlarda Kur'an okuyma dönüştüreyim. La havle ve la kuvvete illa lillah. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Musibet diye bir gürrüne itmalı. Fakat 4-5 tane kari olan her şehirde ya havada gelip bizim çadırlarımıza Kur'an okuyun. Gelip bizim ayetlerimize Kur'an-ı Kerim okuyun. Peygamber canı bir tane yalvarıp hep Kur'an-ı Kerim'deydi o diye. Ya Rabbim ben kavmim Kur'an'ı kuyanak deyiptir. Geçen hafta geçti ki kim ait ya 5-6 tane karin ki deyip Kur'an-ı Kerim. Kim ait ya 5-6 tane muallan ki ya ahunun ki deyip. Ay bila bulmuyor duasla. Kim zahmet çekmeli şuna? Ne mi deyip halkı özdeşiyiz? Ha kimi özdeşiyiz? Sen mescidinde gelip başka kişilerden biri gelip sen mescidinde ders versin mi? Ya başka obadan biri gelip sen mescidinde ders versin mi? Yani ne mi? Beyt meyliğin doğasla. Peygamber canın yalvaran zâdi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de istu. Tek tek himmemiz. Hatmen öğren, öğrenen canı da öğrettedir. Doğasın elini ön tut. Ey Allah Teala'nın kelamı hadi. Kur'an-ı Kerim haşidi. Bu kudret kelam don işti otiz, kudret kelam don bili otiz. Her hefte günü mucizelerin işti otiz. Ha ne etsemiz Kur'an-ı Kerim hatmedin? Ne etsemiz Yasin Şerifiyat biliyat? Ne etsemiz Teberek Şerifiyat biliyat? Bar siz biliyemmiştin. Hani yüz milyon sefer şehrin için ne var ki? Kim elinden tutmalı şalan? Yo, bila ola kon musibet doğasla. Peygamber can ne ediptir? Kale sallallahu aleyhi ve sellem. الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن وهو يتتعتع فيه وهو شاق عليه له أجران حديث صحيح قرآن كريم برتفر آدم لبتر اكتدر ديبتر قاري له أولورا فرشتلي ولن بلا ديبتر منا قررن اتماندر بلا فرشتلي ولن بلا ديبتر İmme bir tofurlu Kur'an-ı Kerim okuyanlar içinde durup, küt kurup yete ta'ta o fi. Kur'an-ı Kerim okuyanlar gidip bilinler. Elhamdu zordun şuna ki ya. Mında iki soğuk avva deyiptir. İki soğuk avva mı deyiptir. Bir tofurimiz ait ya, ay dilime vurulmaya. Sana iki soğuk av deyiptir Peygamberimiz. Okuyanına bir soğuk Qiyin molfa olsun deyip de kılasın ep vermeyen, bana da bir sevap. Koy den duşlan Kur'an-ı Kerim hatmetsin tamam etsin. Sen kalsan kal. Hatmen hatmetmek şart değil. Uğrunu olmak şart. Fikrini olmak şart. Koy Kur'an-ı Kerim duşlan hatmetsin. Sen hâdır kulhu vallahını tamam etsin, tepete geçsin. Hiç müşkül yok. Yani uğrunu olup ben. Her kim bir nevi istedadı var. Şizlik peygamberimiz teşvik edip duka. Ökde olsan sen periştele bilen bile deyip duka. Ökde olmasan da sana iki sokap deyip duka. Ey dostlar biz neyime utanmalı? Hi Kur'an-ı Kerim'in kelasında utanması olacak mı? Hi Kur'an-ı Kerim'in de kelasına varmadan bir haya etmesi olacak mı? Hazreti Osman neyime deyiptir? Radıyallahu anh. Lev enne kulubena tahurat. Bizim kalbimiz Huda'yı bilen olsa Kur'an-ı Kerim'den doymurduk deyiptir. Kalbimiz pek olsa Kur'an-ı Kerim'den doymurduk deyiptir. Hz. Osman şeyliler başı şuluk bulup
Emirul Mu'minin vaktinde de heftede bir yerde Kur'an-ı Kerim hatmet yemişti. Ey can dostlar, alem cihan Müslümanların emiri vaktinde. Bir 4-5 tane or kıydı oğlan saklayıp dukak yetişemedik diye otiz. Bir de hanımadan idare etti dukak. Yani hatmen dünyamızda haçan dünyanın işini yetişmesek Kur'an-ı Kerim'e vaktimiz yok bulluğumuz mu? Yani hakikat Müslümançılıkmış. Vaktim yok. Oğlum uşağım mı? Yani hatmen bir kar adam okuyayım oğlum. Ey la havle ve la kuvvete illa billah. Musibet diye ben bana diyeyim. Niyetinde ihanet yoktur. Yani bundan anırdı Kur'an-ı Kerim'e ihanet de olmaz. Ben vaktim yok. La havle ve la kuvvete illa billah. Yani fakat bir kar okuyayım oğlum. Manası var mı şu kefim? Hazreti Osman radıyallahu anh la peygamberin iki kıydı bile ezdivac eden tamam Müslümanların üstünden özleyen vaktinle, emir vaktinle, halife vaktinle, heftede bir gede Kur'an-ı Kerim hatmet gelmişti. Bizim kalbimiz pek borsa Kur'an-ı Kerim'den doymor siyemişti. Ondan ait diyen, وَاِنِّي لَاَكْرَهُ اَيَّتِيَ عَلَيَّ يَوْمْ وَلَا اَنْظُرُ فِي الْمُصْحَفِ Men neptir her günne şeyle başım şuluktu olsa, barıp bir gede Kur'an-ı Kerim açıp da gözlemesem yüreğim yarılıp var ya deyiptir. Bir gözde hep Kur'an-ı Kerim açıp gözde yani neptir. O neçin nuskotta tafılanlar Hedreti Osman'ın yazan nuskolarından. Yedi tane Kur'an-ı Kerim lep deskat bilen yedi yerik cihan İslam'ı yayrastır Hedreti Osman radıyallahu anh. Bir tane de öyle anlamıştık. Günü var açıp gözde mesem katı yok şu oraya yürüyorum ya Rıb bari ya deyiptir. Hatta ahırkı bir vefanı hep verecek vaktinde de o ben yani Hedreti Osman öldürülüyor da şehit oluyor. Şehit bulanla öldürülenle de Kur'an-ı Kerim okuyup durmuştuk. Hatta damakkanla Kur'an-ı Kerim'e damakkalıya. Allah Ta'ala'nın kelamı bilen bulan adamları özden. Hatta öldürülenle kılıç bilen sihirlenle de Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim okuyup durmuştuk. Keyfet. Allah Ta'ala'nın kelamını okuyup durmuştuk. Ey şizatı olur, kadim kıssa olup kalmasınlar. Dostlar. Yalnızca yatsı namazı Allahümme salli ala Muhammed demediniz mi? Yalnızca eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demedik mi? Yalnızca Allahümme barik ala Muhammed demedik mi? Allahümme salli ala Muhammed dediği, Kudaya peygamberin şeriatını revaç ver dediği. Allahümme barik ala Muhammed dediği, Kudaya peygamberin şeriatını sakla dediği. Yani halkın şu dua ediyorsun mu? Başka bir saklasın diye dua ediyorsun mu? Yemin benim sen saklayın ya. Yalnızca öğrendiniz dua ettiniz ki hemmemiz dua et. Her namazda dua et ya. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed. Barik ala Muhammed dedi o Kudaya peygamber canının şeriatını sakla dedi. O sen benim saklanmalı. Kim benim saklanmalı? Yok benim de bulmuyor duasla. Biz Kur'an-ı Kerim mağarada bayet bir gösterdi ver namı koyma oluyor. O palan bir yerde ol mescitte varmış, palan yerde ol mescitte varmış. Yok, bunu benim gözümüz doymasın. Her mescide bir yere, her öyde de var kari olup dursun. Adam aitmanı tanımalı. Bir nefere musibet yetişti, derdimiz şimali hemmemizin. Bir benim merhum olsa, Ayet'in ulu kayıksı kari taflana. Hani her mahallede 200 tane cevan oğlan mı ki? Ulu kayıksı kari. Ulu ovadan ulu ova aylanmalı. Fakat kari taflana. Yani Kur'an-ı Kerim okuyan taflana. Ey vakan musibet değilmişsin o öyle. O sen ne? Sen var da zahmet çek de. Hatta gel öğrenin musibet yetişenle öğrenin okuyu keyif et. Değil mi? Memnun ama şimdi ne var? Ecemizi okuyor, dedemizi okuyor, kakamızı okuyor. Çınlan ıhlas et. Sen öğrenin ıhlas et. Kaptanındaki fikretme. Lep sen şu zahmet çekmeli. Sen yanık ıhlas eden oğlanla da bir tovar oğlanlarda kelas koyup 20 nefer, 30 nefer ya kerrek ya adam rağı Kur'an-ı Kerim'e kari edip çıkarttırlar. Ya zinanlardan ya erkek adamlardan. Yok, minna kari olan mı olacak mı? Yok. Bayda olan mı olur? Şu zahmet çekmedi. Sen ahim. Bizim de ulukhan derdimizin biri utanmak. Nemeden utanmalı? Doğasımızdan, yaşama mengeçten.
yaxshicha quloq halqadan qo'ying. Utonmoq deganlari Xudoy taolan harom edin yishini barlijoq bo'lonni odam utonsa, shuna hayot deyilgandi. Xudoy taolan etmang ey binnilim, ey mana iymon getiren insonlar, palan ish etmang deb to'qa, shuna barlijoq bo'lonni odam hayo etmanlar. Enemiz Hazreti Ayşe Siddiqa radiyallahu anha havasını cemedin Peygamber canının den anası da Peygamberimiz dünyadan geçen ne Hazreti Ayşe'nin otoğun nece aylan diye Peygamberimiz Peygamberimiz ait diye men ziyaretine zor rahat rak barardım diye ne öyle adamsı da sonra Hazreti Ebu Bekir Siddiq radiyallahu anh ayrılıyor bir vefan etberiye Bir de Peygamber canının yancağında cahilaniye. Bir de Hazreti Ayşe'nin dedesi de. Mınna de men kayıtsız var ziyaret ederdim diye. Böyle men rahat rahat. Yıkıcı ödüm barardım. Öz otoğu. Bir dedesi, bir de adamsı da. Emma. Sonra Hazreti Emirul Müminin Umar Faruk radıyallahu anh ayırlı, şehit bollu. Hazreti Umar da men otoğumda cahilani. İnni varamda haya edip barardım, yığınanıp barardım. İnni varacak olamda çekiniyen neyip. Haya deyip şuna diyerle. Ay diyen kefini özden. O da rahat bar ziyaret ederdim diye. Bir dedem etti, o bir adamım etti. Ebu Bekir Siddiq dedesi, Peygamber canlı adamsı. Ama Hazreti Ömer ayrılıp yerin ötegünde cahilanandan sonra da. İnni varca kolumda utanardım, yığınanıp barardım diye. Edil lep yönü otoğun içinde dük durallı yalık, oyu durallı yalık. Haya deyip şuna diyeyim eller. Allah Ta'ala'nın büyürüğünü edecek kolumda ne demek haya etmedi? Yani ne demek? Utanıyan, hiç onun ne gururun olacak mı? Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh, halife vaktinde. Hazreti Ali'nin de halife vaktinde, Kan yerli Müslümanların eline düşen fetih bolan vakti. Ey dostlar düşünmeli vurrun laha. Ey o zaman menen bir zaman park et yedim ağlamayın o ödemedi. Geçen hafta gururunu ettik park da et yan daha yoktur. Önkü adam, önkü şehvet, önkü edep, önkü haya, önkü bir haya hepsi önkü önküçülüktür. Hazreti Ali radıyallahu anh halife vaktinde yani tamam Müslümanların Tamam cihan İslam'ın sünnünü özlep duran adam ha. Bir vakit bağdara vardır. Bağdara vardır, elinde de şemşiri var. Lep cinlerde şirket edip birin tüverrik şemşiri, kılıcı. Bağdara ile attır, şunu men satacak bol yani deyiptir. O hamda ne mi deyiptir bağdardakilere? Kudayı kasam deyiptir. Eğer öğümde birce dört dirhem pulun mağı olsa, ey dört dirhem, Dört dirhem şimal bizim pulumuzdan kendim olsa dört mün tümem oluyor. Birce kilo miyva. Öğümde birce dört tane dirhem pulcağdım mağı olsa tevirrik şemşirim satmardım deyiptir. Yani pulum yok, şunun şirim satıp durunla deyiptir. Nedir cende şirket ettiğin şemşirim deyiptir. Böyle utanmayanmıştık hak aitmana. İyi, ben halife vaktimde, emir vaktimde ne yüzüyle bağdara var kılıcım satayım. Oğrun çaycıktan beytül mağlan alayın. La havle ve la kuvveti illa billah. Onlar edacak mı böyle adamla? La ton ton kızılla vaha ellerine. Meymen necire ben halife vaktimde bağdara var. Kılıcım satayım, pulum yok deyip. Utanacak da şimal. Hemen mi utanacak? Bir şirmert olmasa adam utanacak. Bir erkek olmasa utanacak. Şimdi hakikat Peygamber canın canişini adamla bile. Yo o zaman menen bir zaman park et yer. Parkta et yan radyo yok. Şu zaman ne megir la havle ve la kuvvete illa billah haya yok diyecek mi? O adamların yüzü paçak deyip ya onlara ehanet edecek mi? Olmadı ahim dostla. Öğümde birce dört dirhemcik pulum yok deyiptir. Eğer dört dirhem pulum mağı olsa şemşirim satmardım deyiptir. Utanmayanmıştıkla. Hak yerde utanmayanmıştıkla. Benim Kur'an-ı Kerim'in kilasına utanıyor. Bunun asıl manası yok ki. Bakışlan, Allah Ta'ala doğru değil şıdat. Peygamber can, ilam edip gidip dur. Doğru değil şıdat. Ve tarafta öyle biliyor ki, kudu Kur'an-ı Kerim'in tersine dediğini, şunu utanmanı ulu milletin arasında edip ben,
bihayatçılık bilen haram işleri. Senemin ne mi deyip Allah Teala'nın kelamını okuyamadan çürüyüm. Peygamberca'nın sünnetini öğretmeden çürüyüm. Utaniyet demeli. Yani şimdi biz hayali olmamız mı? O haram işi tipirini görün de özü biliyordu ya Allah Teala'nın doğru beraberine dava edip çıkıyordu. Peygamberca'nın canı yakıp etmen şıdadı deyip gidenlerden iyili ortasını ediyordu. Utaniyenlerdi yok. Bana ne mi halkın gururunu diye. Halk benim işim yok men. Ahum oğlu benim işim yok men. Fakat diline götüren ak. Peygamber bile benim işim yok deyip. O utanana bir kelaslara katlamaya ya mesela sen ne kari oldun mu deyip ya içeriğimizden ya dışarıyımızdan aydınlığa çekinmeyip nacire nacire kelaslara almalı. Mel meyyit illa kel gariqil mutegavvif. Ayrılan adam edil bir derya kaçıp fakat elini çıkarttıran adam yağlıdır. Ey dostla! Güyme ben gününü de! Ayrılan adam kel gariqil mutegavvif. Derya kaçıp fakat elini çıkarttı. Ey men elimden tutan da biriniz deyip kıyırttıran adam yağlı diye. Ayrılan adam. Tamam kabristanlaki yatarlar. Ey men elimden tutan da biriniz deyip duran yağlı diye. Aya şol adamı derya kaçıp, suya kaçıp, elini çıkartıp, çekan da men elimden biriniz deyip duran adam. Şon oğlu, şon doğanı, ay Kur'an'ı kıymağı utanyanla men deyip kalsa, şol adam ne mi hasret çeker? Ya şocerek odal utanıp, ay yakilleri bırdat diyer, ya daşanrakları bırdat diyer, deyip, çuh, umrunu geçiriptir. İnni de kara yerine tenini elini çıkartı. Şu ökün yendir mi, ökün mü yendir mi? Beni örtün. Dostluğun kefinden çürüyüm, yavur içeriğimin kefinden çürüyüm, Kur'an-ı Kerim'i epberip, buğun kuğun, derya kaçan yalak, elimi kaldırıp duğun deyip, ökünür mü, ökünmez mi insafen aydında? Men yüze kalan şık olup, beni örtün hani deyip, ökünmür mü dostluğa? Mel meyyit illa kel gariqil mutegavviz. Ayrılan adam, edil derya kaçıp elini çıkarttıran yanak diye. Şımahal fırsettir Kur'an okuyma ona. Vakt izimden bir nefer okuyup ruhuma bahşetmeyir mi kammin deyip gözleşip duranımızdan? Şımahal fırsettir. Öz mantıklarımızdan bir kem Kur'an-ı Kerim okuyan bir kova adam varmış. O da ayrılıptır. Son dişte örttirle. Diş bir mühim zaten ha. Yönü kâ yerlerde teşvik oluyor. Son dişte örttirle. Kulli bidinine cığıllı mığıl Kur'an-ı Kerim yazıgıllı ya. Kellesinden ta ayağının geçeğine var yanca. Binden innamına, sünküne, damarına, etine, el ayağına Kur'an-ı Kerim oruna attır. Ez biz kâhını okuyuptır, diş koruyanın gözüne görünüptür. Kabrın içine sünüyüp yatıyor diye kulli bidinine Kur'an yazıgıllı ya. Kur'an-ı Kerim yazıgıllı ya. Mâlim iştir, kaydacaktır, gelirler. Barcak yerinin işini gördü bilirler. Kaygısız yöreller, kafil bulurlar. Ve hasrata boş gittiler. Kim olup diye baktın o işe. Hey vahken, hey neyme. Bey diyen hasret çekip, hasret çekip boş gitti deyiptir. Malim iştir, kaydacaktır gelirler. Barcak yerinin işini gördü bilirler. Ha gitmeliğe hemhemzi belli deyiptir. Hem Mehmet'in başımızda var, derya kaçan Yakup el kaldırmak. Bıla belli de. Yöne barcak yerinin işini gördü bilirler. Düşünen adam barcak yerinin fikrini etti deyiptir. Bir herhalde evimde var diye. Ama kaygısız yürürler, kafil olanlar. Vah hasrata boş gittiler. Kim var? Kovur yan maktumun işanına da ihtiyaçın. Vah hey boş gittiler deyiptir. Hasret çıkıp gittiler deyiptir. Bir çalatımrak geçeyin bir neçe mesailleri var Kur'an-ı Kerim'in. Bire bir toparla bir kella özlerine. Başka yurtta işleyene Kur'an-ı Kerim öğrenmeye yağlarına bir kari yok. Biz diye CD'den navardan eşitiyesiye aya hatim oluyemiş o diye. Yani özümüz Kur'an-ı Kerim bilmeyiz diye. Kur'an-ı Kerim bilmeyen kulak atsan soğazına öz yerine bir kella sana. Yönü Kur'an-ı Kerim fakat CD'den işitmek ol hatmi Kur'an-ı Kerim bulmuyor. Bir de
من شو سيديده نورن يعني هي شون قلاغة ثيان اوند شون منن اورن يعني بر شرط بلن بولار سيديدن نواردن اشتب ده اوندن تمرين ثيان سونرام گلنده اوواندیک بر قاری اوپده قلاغ اثرسان اغز با اغز دودوق به دودوق قلاغ اثر دیر سالسان شون دوغری یوق یونی سیدی اشتیپده شون منن بلا اغزن بار بله گیدیپ بله گیدیپ بله گیدیپ سوغاوین بولور تمرین ادیپ بن اون منن قاری وللقن قادیدیک اوتا اشتیبا بولا بر وقتدا بر سووتنا دام میری من نچه وقت بهر قران کریم نوارلردن رادیولردن اشتیان اودم دی اوکتی قاری ولوم دیدی خود اودم گورن لادم هاش هن اوقی ورین دیدم بر یردن اوقیدی بیر قالاتی کن بیر قالاتی کن من قایقسز مسجد تایت بیلین قالاتی دوغورتندن کن تداشق بولسا ور 3 ای یوق ایدی اوزدی اوجری دی اودم دی آرلمایدی هم سووتلی هم دی کن اولاغاستر رادیولردن تمرین اتمه اجازه‌امیز بار. اون منن اولمیز اولمیز قاری ولق مقاد دیم ایلین. برکش دانه من تلاح مراقب دین. اجازه قرآن کریم نه فرصت شما. بیرده فقط آغاز یورنت در ادال قاری دن. اما جز تمام اتبتر. بر نه چه سوران. یون قرآن کریم ختمت مندر. من شو مقدار جگ باشکه ویرن یورد بلرن میگه. بلرن. قرآن کریم ختمت میتن یورت مک دغور ده دیلیان گورن ما. دغورایتیه. یورن میدک یرن یورت بلنا. اما مثلا 5 سوره اورنتردن 5 سوراны үрәтмәге иҗадаңма 1 сураны үрәнттердин 1 сураны үрәтмәге иҗадаңма о барыды үгрененең үгрәтмәдән чирим Куран-ы Кәрим хатметмәк шарт дәлдер яны да берекәлла дерфериялар бер ике мәсәлә аңлатчак мәтләбегә иҗавам күплерчә илимдин арасында һәм аял логоллардан һәм дуаслардан Куран-ы Кәрим дерфериялле мәсәиле җавап бермиәле берекәлла утонмаҗак булып جواب برب قالین دیمیال. مثلاً نمازدان، زکاتدان، ارادادان، سوره سالش قرآن در فرد برنن، قرآن کریم در فرد برنن، جانم منی آخورلردن سوره دیه. منن فقط قرآنن سوره دیه. برکلا، اتمنیشلر ده شدر، ودیفلر در شد. یا اتونب یا برداشتن شکل جواب برب قالته، او گناهکار ولا. یا من اومدم آخورنن سوره جواب اون برین نیتن، یا شش تلفن شما ره برتن. یا دو گیت سن آخون نادیلردن ثوره دیتین. اول جواب برمیه بده برکلا آخر قصه زنانه اذرلو وقتن نه رادیودن سیدیدن اشت بلرمی بلر. او آقیب تو قا یروونن آقیب بلرمی بلر. فقط او آقیب تو قا بده دل نگتر ملله. یعنی یان نه آقیب ترن نن ولعثا سیدیدن ولعثا یروونن آقیب است دل نگتر مته مشکلی یافتر. خلاصا قرآن کریم ماردک مطلب قطاردق. الله تعالی کلامدیر. اتونمالی یر دیاده. شونن تراند حکمن هر عیتیم دعا سمت بلن گلند سنت. بیز آوامیم ده برادر ادیلیم دیم. بیز مسجدیم ده برادر ادیلیم. 100 مسجد بولسه 20 سنت برنامه با. هن 80 نه مسجدیم برنامه. هدیت عثمان و دنگ نجرا ول کشته. هدیت علی مرتضان و دنگ نجرا ول. هدیت عایشه صدیقان و دنگ نجرا ول. اتونمالی یر ده اتونمال دار. الله تعالی کلام نشینه اتونمال ورنگ یافتر. اما اکلنج آیا و كذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين الله تعالى لب قرآن کریم قدرت کلام هر پیغمبرن یاننا بر کافر یا بر گناهکاردن مزاحم بادر دیپتر تکرار دین هر بر پیغمبرن یاننا بر اذیت بریان بر مزاحم بادر پیغمبرن یاننا با بولسا اولیالان دا قطلن بادر اولیالان یاننا با بولسا سیز مسلمانن یاننا دا بادرسن دین توسن قطلندن مزاحما بولپ تورمالدر اینه خود قران کریم 31-نچ آیه سوره فرقان کلاندا بیر قویسان کفشترسن اون باینن می‌ولرد. نماز قط نزن کفش دارتم. کلاس قط نزن کفش دارتم. باینن منه. چون قرآن کریم ایده واتی. هر پی خمرن یان نقاید قطیبتر. هر پی خمرن بر قینسل قطتن مذاح مبادیبتر. ها یان دبیر می‌گورنگت تک. بی کلین دین مذ ایده قالم ذن قلقان سبب نامش مان. هر غایثیم تا
Fakat kepten kaçıyaz. Şu karad bir de kep gelmedin. Karad ene dedemiz kefeştmedin. Karad emulamız, ağılamız, ece kadaydalamız kefeştmedin. O da neymeden çürüyüm? Din mağarada. Kulası rahat yaşamal kefeştmelerden. Şeytirip de bari yazsa. Yani hiç azar vermelerden mi? Hem iyilin ağzını bağlak koyacak sana hiç de değmesin. Meğer bolacak rahatmış. Meğer peygamberimiz eziyet çekinmeyendir mi? Meğer alem cihanın serveri değilmiş o. Tamam peygamberlerin başının tacı değilmiş o. Peygambercan kıyabalardan Maryaka Mekke-i Mükerreme'de kellesine haydırıp saklap bir samsının sınavı yiyen yaladıp saklap kellesine kum yiyemiştik. Aklında kah kövür yiyemiştik. Kellesinden, müverek kellesinden secde etse bağışlan diyen içeketini okuyamıştık. Zeynep diyen kıyıydı, ağlap gözler götürüyemiştik, su götürüp yortup diyadetinin ki peygamber canmasın kellesine koyuyemiştik. Can kıydım, ağlama diyemiştik peygamberimizde. Men hor olarım kadime, ya bu neye la tepki. Kıydım ağlama diyemiştik. Hep biz çok inçilikler görüyoruz. Fakat bir azıcık bir kefeştersip, kulun dini bernamelimiz kalıp var ya. Huda için isteyen hemen ezen. Ne mi dönüşüreyim? İnsanla, belki Müslümanla. Dünyasının peydası olacak vaktanına hiç halkın kefilin işi yok. Öğütür ne mi diyorsun halk? Peydamdan alıp bilmerim ben. Değil ya mi değil miyim? Ben halk mı ne mi işim var? Zinanı da olsa şeyle, erkek adamı da olsa şeyle. Dizele dik kalsınlar. Ya diyen çağırsın. Ben peydamı bilecek. Ne mi deyip dinin peydasını inne biz halkın kefin inecek buluyoruz. Ah ya hakikat Müslümançılık mı şey? Yani nur-i imanın alameti mi şey? Bir 200 bin tüven peyda olacak yerde, ay ağzacık dayı değil şu an. Bir 5-10 bin tüven peyda olacak yerde, şunu alsa da milletin ıza kefi edecek bolsa, deyse de deyik kalsın, ben peydamı bileyen. Hem bir kişinin ayıtacak kefiş. Ama bir kaptanın, fakat ay bir kuğun aydılacak ha o da. Barhemi işe aydılsın. Peygamber canın ızalarını görün de. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh peygamberimize değmeyen daha deyip paralarını Ebu Bekir Siddiq'e uğrayamıştık. Gözü, burnu, ağzını tanıyıp olmayamıştık. Ezbes yüzü şiş oluyamıştık. Fakat kavuşuyan yüzüne uğrayamıştık. Şu azalar bizi uğrayaz mı? Bir adam kat tesadüf edenine çık gelenine yüzünü tanıyıp oluyamıştık. Fakat toz soğuluk şiş olup kaydı. Ebu Bekir Siddiq'in köplerse yüzü çözülemiştik. Fakat yüzüne uğrayamıştık. Burnu, ağzı, gözün tanıyıp olmayamıştık. Ezbest şiş kelleti. Şu azalar bizi görüyoruz mu? Aziz terin adamla öldü. Ya peygamberimizi bir köyde koynuğunu çıkarıp bir zangar bet baktığını bir boğup fakat secdet duka üstünden barakanı koynuğunu geç rakanı boğup demin aldırma, demin aldırma zordan Ebu Bekir Siddiq kılıp koynuğunu çıkarttır. Şu cürek inçlikleri görüyoruz mu? Biz hiç de görüyoruz ki utaniyet ya burada fakat azıcık kep de. Şundan söyleyeyim de bu kulli dini bir namelimiz galip var ya. Yok Allah Teala aydıptır. Ve kezalike cealna li kulli nebiyyin aduven minel mucrimin. Her peygamberin yanına var azavoy badiptir. Hazreti Sümeyye radıyallahu anha Ebu Cehil elindeki neyze verin haydırıp içine vurup keyfine hırsalladı öldürttir. Lep neyzen sokup sokup öldürttir. Ve keyfine. Şu azalar görüyorsun dedi. Din üstünlüğü. Hemmemiz biliyoruz. Hazreti Belal'ın üstünlüğü. Le kızgın havada, o da Arabistan'ın kızgınlığı. Çeğen üstünlüğü. İnnam diye yalanat, kurtuğunla kızgınlığa aşık koyup, onun üstünlüğü de adam basıp, bol peygamber edeyim, huday edeyim diyenler. Allah ahad, Allah ahad, Allah ahad diyemendir mi? Bir işte kıyınçlık göremiz ki, bir cevur kefeş çık bulamızda, hem mi kılaslımız, bernamalımız kalmalı. Ey beytmeyin dostlar. Ben ızağa varım, kıyınçlığa düşün diyemem. Bir kefu ötürülmeyecek dağıtı bulmuz ahim. Hani biz yani Allahümme salli ala Muhammed deyip yatsı namazı aydanımız. Hani Allahümme barik ala Muhammed deydik. Hudaya peygamberin şeriatını sakla vuri. Hudaya peygamber canın şeriatını rahvaç beri vuri deyip yancı dua ettik ki yatsı namazına. Hani bir duayla yine gitmeli onunla. Özümüzde ay kefeşmeni utanıyız, kenara çekilmeli. Hani ne ama utanıp?
يبلا بولمي ادو افلا في خمر جانن ادي الصحابه في حضره حذيفه قوقل عاصم شورما حضره حذيفه رضي الله عنه بر شخصي كان صحابه لن ودي مثلا حضره عمر يعني غادم لا بر ناس مسائل بالمثل حضره حذيفه دن مصور يامش اي حذيفه پیغمبران بر ایدن کفی و من دشمنم اخشان هم دیدی ولی دین نه حضرت حذیفه اتقلاب بریم میشد کشیلی بر عالم آدم میشد حضرت حذیفه اخ نام دیاله بر نه تیفت من نظر لگورن گشندر حضرت حذیفه اخ دیاله پیغمبران سرنن ایت دیاله ها شی حضرت حذیفه بر نه تن نفر ولب هدر بی اسلامی یوردم إيمان إسلام جلمك قديم فارس إيران جليلة إمبراطورية بزرق خسرة جليلة حضرة حذيفة هي تهمر على رولن بلا وهم شو خسروي باتشالن يعنى هم مجلس وليا حضرة حذيفة هي تهمر على رولن وهم يقولون يامي ودر يان نهار در برده قوي ليا حضرة حذيفة نهاري بترامشت يامي ودن قلب توقع بر لقمة إلناك يرى غصبتر ثاتشغا غصبتر نعم مرتش غصبتر إلنن حزرة حذيفة ده ألقان لقمة غشت ده أنا على قناة يند إيبتر وهم أتران بيري شو الكافر لان بيري بيت ملادن ديبتر بخسرة كسران قانوننا إلن ده نهار غشت على ملاد ديبتر ثنام ديبتر قانون بوذن ديبتر نهارن باشنا مثلا أدار لهم ده بي كلاس لغتن بي فرنك سلغتن ديبتر قال كافر حضرة حذيفة غايبتر حضرة حذيفة نعم ديبتر قذلن ثولن برياض قوي مالورن غايبتر اي دوس قلبن حكت دوي شورن حضرة حذيفة نعم ديبتر اترك السنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لهؤلاء الحمقى من ش احمق لثبب لبي خمرن سنة نبريم ديبتر اي من ايضا كيف نورتنا أترك سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لهؤلاء الحمقى ش أحمق له ش ثمثق له ثبب له شلردن شكنب من بيخمرن سنة نبريم ديبتر بولزق ذات داو ديبتر كبلا ما ديبتر بيخمر جان قرن ترون سنة ليرني بر كنفردن شكنب وي وضم مسلمان آدم بر مثلا قايت شك مشتك قايت شك كامشك إتمالين دواثلا درسا شورنلا پیغمبرمزن شاگردلری هاشلا آدملا صحابلن اولدر بار درسال یان آدملری وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين هر بر دین تتیانن هر پیغمبرن یان مزاحم آوا دیپتر هر دین تتیانن یان ده مزاحم بادر اون بوینالن اون اولندن ایرو وا بولمار دیپتر یینه ده هم ایان لوغلاردن هم سیز دواتلاردن مثلاً آخونم گرنگ نشته ورتنگ کلاس درکت نه ورتنگ ای هوا دا به آخون شد در ای برداشت تردیب کپ کلیاند بوشلو üstüne yine بوشلو üstüne yine بوشلو شو کیفش دیان بر اتاق بارب کیف دی بر گلوب خدایا شکر استن نه میدن شریم خود قرآن کریم من ثابت بولی پیغمبرل اذعش دیادی الله تعالی دین نن شریم فن کیفش دن پیغمبر جانن شو آرده جانشین ولگون ولی. چونه این شور دنگ؟ پیغمبر مذا کفشت سن نکفشتن. شو آرده حقیقت پیغمبرن جانشین ولگون دادن. اونن شریم. بر عالم آدم هیچ کفشت مثه حقیقت پیغمبرن جانشین بول متیه هدر. هیچ بر اول کفشت مثه حقیقت جانشین ولگون نکتی. چون همه ترتن جانشین ولگون ترمال باز جبر سدی. بدین میریم مذا بر اول کفشت اغرنشا اتاقو برده خدا اشکر دیده کیف اتده گل نمیدون چریم شوارده پیخمبرن جانشین ولن تن اضال کفشتمک بارده اونن سیم ناراحت بول بیارمه یروم یا نایتیان اصم ناراحت بولمه پیخمبرلردن قالم ذاتن مانه ده بر مقدار یتدی دی آغا لب بگن قالمه لادن قرآن کریم ده ایدو اتیده اینه انشاءالله حضرت سعدی علیه الرحمن بر اون ناقبر بیت و شن نوکیزه اون اینه انشالله تمام درس گردن کرک دوالت هر گاه نیکی یک اوکیزه شوارده گردن
milletin kefinden ağaçıp olmar. Kesez dest cüri zeban ha nerast. Eğer hutnama yastu ve eğer hak perast. Havsele bilen kulağı atın. Muhim olansın hemen ya. 30-40 beyt dağı var. Ruhanım ki de emin de attaş ettim. Hiç bir adam iyiliğin ağzından, iyiliğin ızatından rahat ağabey olan nedir deyiptir. Eğer telekede olsa, kavda olsa. Eğer bir perit şun melek zasman, bedamen der avizet etbet kuman. Sen bir vakit perişte yanık bol göğünü usparyan ne olsan, sen ayağından avr atıl kalırla deyiptir. Hey, hey, dur, dur, dur deyip çıkvalarla sen deyiptir. Göğe ver amar deyiptir, bedende iş teleke adam deyiptir. Turruyez perestideni hak mepiç. Bihil ta ne giyrendet bihiç. Sen Müslüman, Tanrı'dır men der saydayın deyiptir. Hazreti Sa'di aleyhisselam Hindistan'a gidiptir. Şam'a gidiptir. Mesir'e gidiptir. Mekke-i Mukarreme, Medine-i Munevvere'ye gidiptir. Öyle İran'ı kendi yerler görüp, kendi ulamalar görüp, kendi evliyalar görüp, kendi kitaplar okuyan adam. Der salın. Turruyez perestideni hak mepiç. Bihil ta ne giren halk bi hiç. Halkat bi hiç. Sen Hudayın büyürüğü bilen bol. Peygamber canın sünneti bilen bol. Koy halk sana aysaysın. Ey bine ettirip gezip beri. Bıda hiç de deyip koy halk aysaysın deyiptir. Yeki pend giret diger nafesend ne perdazet ez her giri bir pend. Hatta bir alim adam vağız verdi o kada bire vağızlanıp durandır. O biri bir saat kurduğun içinde ay bir de yani iştivacı tafakana bir neyme bey diyere deyip zor sonra ağlaptır ondur. Başka yerden aitmar deyiptir. Eğer konca halvet güzinet kesi ki pervayes sohbet ne dar et besi. Ve eğer kandiru yestu amizgar afifeş ne danandu perhizgar. Adamla iki tüyüslü oluyor deyiptir. Bir tofer adamla oluyor. Hey oru puhara oluyor deyiptir. Onun yerine halk kurrun et ya. Ay bu küyülü akıyım. Bu adam ben iş yok akıyım deyip bana beyt bir amirli yale deyiptir. Ay bolyala, menne ur hoş ahlak bolenni güler yüzlü olsa, işinin akken gülüye, gözü inaktı, şöyle arası olmalı deyip, onunla gaten bey diyeyle deyiptir. Keplemen yesene bey diyeyle deyiptir. Keplep ur hoş ahlak bolsan, işinin akken gülüye, gözü inavati, hatara içi deyip, onunla bey diyeyle deyiptir. Gani Rabbi gıybet bir kahvel pust, ki Fir'un eger hast der alem ust. Ve eger bir nevayi bir giriyet bir söz, ne gün bekt hanen düştü tiri ruz. Bay olasan, pulun malın kayan olsa Firavun nabı, bir zamanın Firavunu davet edip bana şey diyeyle deyiptir. Bir vakit garip bol adam, ay şimdi zor şey ettirip de betbak takayım be, ya bir on var deyip bana da şey diyeyle deyiptir. Yine Sa'di aleyhisselam, kimin kefinden aşacak sen deyiptir. Ganira bi gıybet bi kaven pust ki Firavun eger hast dar alem ust. Ve eger bi nevayi bi geriyet bi söz ne gün bekt hanen deşte tiri ruz. Ya bir betbak bu on var, bir hemişe şey ettirip beram, bana da şey diyeyle deyiptir. Tamam edeyin iptir Sa'di aleyhisselam. Kiyaret bi kunci selamet nişest. Ki peygamber az hubsu düşman nerest. Kıyıs kaldeyin kefim deyiptir. Hiç kim iyil ağzının iyiliklüğünden ızatından rahat bulmaz. Meğer peygamberimiz rahat buldu mu ızadan deyiptir. Kiyaret bi kunci selamet nişest. Ki peygamber az hubsu düşman nerest. Peygamberli halkın ızal kefinden rahat bulmadılar deyiptir. Sen menden asıl rahat bulmaz. Huda rakem manendu enbazı coft ne daret şenidi ki tersatçı goft ay peygamberler de aitmayın deyiptir. Allah Ta'ala dille verdiler deyiptir. Barını peygamberler de koyayın deyiptir. Meğer eşmedin mi Mesih'i ilayt ya Huda'yın oğlu ve Huda'yın gıydı ve deyiptir ya deyiptir. Bir vakit Hazreti Musa aydıptır. Can Huday deyiptir. Beni İsrail'le on kavmi bitir ıdavayda. Can Huday kavmin bana bitir ediyet ken meriye deyiptir. Şılın dillerini sakladana deyiptir. Öldürdü beni şılın ıdalar deyiptir. Huday Teala nam deyiptir. Ey Musa deyiptir. Adamla bana dille girdiler deyiptir. Sen sabretmeli olayım deyiptir. Huday Teala dille girdi otuyla. Of sen ben ne? Koy Aysa itikarsın. Ahırını tamam ettir. Rahayi neyabet kesez desti kes. Giriftara çare sebrestu bes. Hulata din tutsan tut tutmadan tutma. Milletin ızal kefinden rahat bulmardın deyiptir.
Ondan sirim din tut peygamberlerin şu varada canışını ol. Azaber yerle değil mi? Fakat sabretme ol yan çeren yok. Kaynaneden, kaynatadan, ineğden, dedenden, içeriğinden, daşarinden karar zaten kaptanında bağda iyice ol ya, dargıdıp bari yedin. Bıra sabret, fikret şu vakta, kovulatın. Bıra fikretmel, he. Peygamberlere deyemmiştikle, Allah Ta'ala deyi otuyla. Minna çıkarı olttırın, bir. Yöne barda keyfetti gül halvata vardı. Eh, peygamberlerin min canişini olup dinledi. Peygamberlere ıza verildi, bana da verildi. Bir vakitte muallaha, oğulcuğu bilen eşeceğin min bariyen. Minna değil, tamamı derdi o. İkiciği keyfeti bariyenmiş bir yurda aşı. Oğan bir, üç dört nefer ya kerrak ya adamrak adamla oturan, bir muallaha da oğulcuğu bilen eşeceğin bariye de keyfeti. Ama adamla gururun esiptir. Bir yaş ölülen bir yaş oğlanın bir yüreklerde katay iki ol eşeğe minyale deyiptir. Onun bir dedi oğluna ettir, canı ol eşleyen mi millet deyiptir. Millet kefe koyma el deyiptir. Men düşeyin sen minağa deyiptir. İki ol eşeğe minme el deyiptir. Bolya deyiptir. Dedi düşüptür, oğul minittir. Dedi iyidip bari ya kaptanla oğullu minit bari ya. Bir rakta bir tohara adamla örttür, bu oğlunun bir edeptiğini, dedesin piyadeyi verip öde eşeğin üstünün notu, girişeyen radyo yok deyiptir. Oğlum oğul deyiptir, can nerede deyiptir, millet beyt bir kefe koyma el deyiptir. Sen min men düşeyin deyiptir. Bolya deyiptir. Millet kefe koyma el deyiptir. Dede minittir, oğul üstüptir. Yeni var yemiştik. Yeni bir oğlan çetinden yavru tükkanın çetinden geçiptirle, bir adam bir rahim deyini, oğlun kaptanından iyi der, öyle kıyvet eşek minip var ya, biz de yüreği katı adam görmedik deyiptir. Canı oğul deyiptir, millet kefe koymayı deyiptir, ikicimiz de kaptanından piyada cekdayı deyiptir. İkisi de kaptanından piyada var ya müşrikler. İkisi de kaptanından piyada geçiptirler. Yeni bir oğlan çetinden varttırlar. Bunları görün, samsıkları, eşekleri var, öldürdü, piyada var ya deyiptirler. Hazreti Sa'di aleyhirrahman ayeti yani şu. Oham yankı muallaha ne mi deyiptir? Canlı oğul deyiptir. Bir de bir ders oğullu, inniklere de ders oğullu deyiptir. İl ağızı iyilik halkın ağına bağlap olacak deyiptir. Öz bernamamız bilen, öz iman avrimiz, öz bilinimiz de değil deyiptir. Başkasının kefini inlep görmeye deyiptir. Huday-i Teala iman, avruyu izzetten ayırmasın inşallah. Bir elham üç kulu Allah suriye felak ve nas koşup okuyayın. İnşallah ötüllen ruhuna bahş edip, tamam dua ettiğilere dua edip, hem rahmetli yağıllara, Huda'yı köp şükür Allah Teala rahmetini döküp duğu son versin deyip, misafiratta, kurbatta, meriz doğalla, içeride dışarıda kulağa siyerle, hemmelerine ihlas ile dua eder. Berekallah, din cünyeler avat bolsun, soğuk havada dışarıda intizamat edip, rayet edip, bennelen matur maşillerini saklat, siz rahat kulağa verin, men özüm zatlarını saklat deyip durallah, din cünyeler avat bolsun, Allah Teala ecre azim versin, İnşallah şolara da işte dua edeverelim. Okuyverin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Davud Ağunç'a mihman daşelik çıkar. Ayda olur halini. Mihman. Okuyverin. Hazı Gafur Ağun Maktım. 20 tane hatmi Kur'an-ı Kerim var. Bir neçe hatmi tehlil, hatmi tesbih var. Peygamber canın ruhuna, evliyaların ruhuna ve tamam ümmet-i İslam'ın ruhuna, bir husus geliyerlerin, ümidvarların ruhuna bahşetmeliyiptirler. Amin ya Erhamer Rahimin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Amin ya Allah, ya Kadiyel Haca. Musafirettekilere, kurbatta, nahak zınnağına düşen, müşküllü doğalla, bimaristanına, dua devolun deyip tavşıralla, imtihanatlar bağ doğalla, işe geçecek duasla, hemmelerine ihlas ile dua et, hemmemize amin diyelim.
والانتزامات اخلاص اتيان دوستلا دوست دوستن الينن تتيالا قرآن الكريم برنامدر حكمان حكمان بولو ورتن آمين جان خداي آمين يا رحمن آمين يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات آمين يا الله يا دافع البليات يوردمز براحت بولب وطنمز امنيت بولب نغمت بول سلقت يا شايل برحمتك يا ارحم الراحمين قيرات دم فرستر دوست دوستن الينن تتوارتن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.